Nuair a ceapú mar Eagarthóir mé a bhí agus sin in sa bhliain bhí sa hácht bhí agus haid me cúpla bliain in dhééis sin mar Eagarthóir ach rinne iarracht structar de chinne léigen a chur ar an éis sa dóis go mó rud ag an leanúnach a go rá ó bhí go mé agus go mó ábhar mísúil ar fáil de léthirí réalta agus thu méid aghail le rint daoine Kieran McMurray in a másc agus ar náide oltach i héan Kieran atá lonnaithe máile clia le fada an lá ach bhí spéis aige a gcónaí in sa léon cráí agus a gursaí creidimh agus a lehéid agus chuir sé sreich ar bon a dogmuid turas a tail ar an trí agus bhí sé fíor spéisiúil bhí áhairnta dóanán agus bhí ar gháid chrúthaí sé ardan díospareachta a bhain le cúrsaí creidimh don lá aniuán agus bhí sé antarintach creidimh ag léthirí na heirise go an táhair sin agus é dóin agus go leor macnamh le sonrúán ar fáil ar bhain mísúil. Comáile sin bhí ar náide bhí gúra mar aim cleite ag anraí me géile cháil ar fianam léanta agus bhí scríb sé héan alt mísúil ar ró magúird mar heidir agus bhí sé de fribleid agam bheith obair le háirí ar an ábhar sin comáid. Ach bhí rud eile an chuir me héan ábhar bhain le cúrsaí sport is de san éiris bhí a gcónaí béim ar chúrsaí staire. Bhí ó ailt den chéad scoil ar bhain mísúil ag Jerry Oates as ard watha a bhí ag lé a gcónaí ar rís eile ag level ionta acadúil le cúrsaí teirmíocht le sanasíocht agus le bonús na bhácail atá an sa ghéalaigh agus na caidrimh atá ag an céalaigh le teangaithe eile de chuid na Harpa agus de chuid an dóin. Agus bhí ar gháid mar Eagarthóir bhí mé abalta bhaithe mé go raibh caidrimh agam le daoine margheall ar an ábhar a rinn siad le léthirí an toltach ar bhain mísúil agus a gasannaí agus go minic hála sé na bhacha me riú chuid den na scríbhneoirí seo nach raibh cóir a ceart a gin riú fan ábhar seachas an tábhar a thug siad is deá an pléibeh go rinmuid ar an riú fast faúda agus an sin an tábhar a chur os cóir a tail ar leithanaí an toltach.